안녕하세요, 루스입니다. 저번 영상에서는 패디 프리다이빙 과정을 보여드렸었는데요. 이번에 저희가 발리 길리섬에 다녀왔습니다. 프리다이빙 레벨을 딴 직후에 처음으로 나간 바다였어서 제가 느낀 감정들이 많았는데요. 이번 영상을 통해서 저와 같은 분들이 많은 도움을 얻으셨으면 좋겠습니다. And everything's okay. Moments pass, memories don't. Lost in what I gave myself. It seems that everything they touch becomes either dust or gold. So I sit there thinking I was a fool to try. If I ever even got a second, 저희는 기메에서 발리로 도착을 한 뒤에 솔리아 르기안이라는 가성비 호텔로 이동했습니다. 다음날 일찍 체크아웃하고 세랑한 항구로 이동했습니다. 빠당바이 항구도 많이 이용을 하시는데 저희는 그냥 가까운 항구로 선택을 했어요. 그래서 미리 예약한 블루워터에서 체크인을 하고 배 시간이 돼서 타러 갔습니다. 3시간 동안 배를 타야 해서 미리 멀미약을 먹어줬어요. 날씨도 너무너무 좋고 에어컨도 추울 정도로 나와서 진짜 만족스러웠어요. 드디어 길리에 도착했습니다. 진짜 바다색이 미쳤어요. 그리고 여기가 특별한 게 마차랑 자전거만 다니더라고요. 차가 아예 없어요. 저희는 펄 선셋 리조트에서 2박을 했고요. 지어진 지 그렇게 오래되지 않아서 되게 깔끔하고 좋았습니다. 도착하자마자 너무 배고파서 리조트 안에서 먹기로 했어요. 여기가 조식당 겸 레스토랑입니다. 리조트 식당 맛있다 그래서 기대를 했고요. 시켰는데 양이 너무 많이 나와서 진짜 많이 먹었어요. 펄선셋 리조트에서 오른쪽으로 나가시면 자전거를 빌릴 수 있는 곳이 나와요. 그래서 2대 빌렸고요. 저희는 자전거를 타고 길리 북쪽 터틀 포인트로 갔습니다. 위치 참고해 주시고요. 이 비치 카페에서 핀 가방을 맡기고 입수를 했습니다. 남편이 먼저 앞장서고 저는 뒤따라갔어요. 푸다 레벨 취득 후에 첫 바다 입수라서 정말 긴장됐어요. 이때 기분이 진짜 설레면서도 긴장도 되고 묘했어요. 여기서 입수를 해보겠다고 남편한테 사인을 준 다음 호흡을 하는 중입니다. 진짜 길리 오기 전에 프리다이빙 배우고 온 거 너무 잘한 것 같아요. 입수하는 법 알고 모르고 차이가 진짜 크다는 걸 느꼈습니다. 프리다이빙 배울 때 카메라 들고 찍어보는 연습도 하길 잘한 것 같아요. 바닷물도 부담스럽게 차지 않고 시원했어요. 산호에 최대한 안 부딪히려고 노력했고요. 프리다이빙 연습한 대로만 하면 되더라고요. 바다가 예뻐서 수영장보다 훨씬 재밌어요. 저 때는 몰랐는데 영상으로 보니까 무릎을 너무 많이 굽혀서 핀을 차는 게 안 예쁘네요. 남편이 거북이를 발견했대서 저도 뒤따라 들어가 봤어요. 덕다이빙 하느라 거북이 위치가 어디 있는지 몰라서 두리번 찾는 중입니다. 드디어 첫 거북이 발견.
lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you. 거북이를 향해 조심히 다가가 보지만 프린이는 숨이 딸립니다. 꿀렁하면서 더 내려가 봤는데 안 되더라고요. 그래서 다시 숨 채우러 올라갔어요. 진짜 거북이랑 수영하는 이 순간이 너무 신기하고 특별한 감정이 들었어요. 첫날부터 나타나줘서 너무 고맙더라고요. 사실 오늘이 내일 프라이빗 투어 가기 전에 저희끼리 앞바다 나와본 건데 별로 기대도 안 했는데 거북이가 나타나줘서 너무 고마웠어요. Gave you my heart, it was a part. You were the one I needed. Love like this is really hard to find. Guess I met you at the right time. Found in the dark, broken and scarred. You were there for me. 제가 남편을 통해서 알았는데 거북이는 터치하지 않는 게 매너라고 하더라고요. Broken to pieces, you fixed it again. But I wonder why I can't let you in. 'Cause I love you but I can't see it through. Found in the dark, broken and scarred. You were there for me. Gave you my heart, it was a part. You were the one I needed. Love like this is really hard to find. Guess I met you at the right time. 쌍거북이를 발견했어요. 진짜 길리섬에 거북이 정말 많습니다. 저희끼리 앞바다 오기 전에 거북이가 오늘 나올까 걱정을 했는데 정말 쓸데없는 걱정이었어요. You were my love. I gave you everything. I took my time. Felt like you needed it. You said I never was right for you. It's breaking my heart. You said I never was enough for you. I fall apart. You were my love. I gave you everything. I took my time. Felt like you needed it. You said I never was right for you. It's breaking my heart. Guess that I never was enough for you. I fall apart. Still holding on to what the words you used to say. Still holding on to what the promises, but I know I was never the one, yeah, never the one for you. I was never the one, yeah, never the one for you. 입수를 몇 번 해보니까 확실히 처음보다 바다에 좀 적응이 되더라고요.
for you, I fall apart. 저희 남편이 물도넛 연습 정말 많이 했는데 드디어 바다에서 해봅니다. 물도넛 성공! 통과까지 완벽하게 해내는 남편 너무 부럽네요. 남편 말로는 수영장보다 확실히 바다에서 만드는 물도넛이 더 어렵다고 하더라고요. 물살도 있고 그래서 도넛이 잘 안 만들어지나 봐요. 저도 어설픈 턴을 도전했습니다. But far from my soul is a person that's better for you, and I wish that was me. But our love's so stable. But far from your soul is a person you told me that you want to be, but I already see her. Distance is killing me softly, but your whispers they revive me. You're so delicate, delicately. The distance will give me energy, and I hope it does the same for you, for you. Ooh, ooh. I don't wanna let you down. Tell me you're safe and sound. I'll tell you delicate things, like when the leaves fall in spring. I don't wanna let you down. Tell me you're safe and sound. I'll tell you delicate things. I'll tell you delicate things. I know we both wish it were easier. Wish I could see you, tell you what I'm feeling. You're my coffee in the evening. Thought of you keeps me looking for a way to close the distance. It's killing me softly, but your whispers they revive me. You're so delicate, delicately. The distance will give me energy, and I hope it does the same for you, for you. 중간중간 제 버디랑 떨어지지 않도록 노력했습니다. 거북이에 홀려서 버디 잃어버리시면 안 돼요. I'll tell you delicate things, like when the leaves fall in spring. I don't wanna let you down. Tell me you're safe and sound. 성공적으로 길리 앞바다 투어를 마치고 저희는 석양을 보러 갔습니다. 리조트 승객들은 이 클라우드 라인 앞에 있는 빈백을 이용하실 수 있어요. 그리고 저희는 피자집으로 가서 브라타 치즈 피자 먹었고요. 마지막으로 뉴스파에서 스파 받고 하루 마무리했습니다. 다음에 있을 길리 프라이빗 투어도 기대해주세요. 시청해주셔서 감사합니다.